Aku makan keripik lalu. Oke. Dan aku nyalain dulu ya. Hai semuanya, kembali di channel YouTube-nya Bakti Herwanti. Nah, sekarang bukan itu apa tuh namanya akun tante aku, tapi aku pakai ya. Dan aku sekarang mau nge-review squishy. Oke, daripada lama-lama kita mulai, let's get started. Maaf kalau ada suara ribut-ribut gitu. Yang pertama, aku punya squishy Putri Duyung. Dan jangan lupa, aku mau masukin squishy di dalam kulkas ya guys. Tuh guys, tapi ini itu apa tuh udah kecoret gitu. Soalnya aku mau bikin pola squishy, tapi malah dia kecoret. Tapi dia soft and slow. Tapi harumnya kayak udah hilang gitu, udah lama. Oke. Yang kedua, aku punya squishy ketiga. Squishy ketiga ini emoticon. Aku punya dua. Yang pertama ada warna kuning, dia hard tapi nggak terlalu slow dan soft. Tuh. Maaf gatel. Kita yang udah habis kita review taruh di sini. Ini yang mau aku masukin di kulkas. Oke guys, yang ketiga